Tingog kan Banwaan 18 ngunyan kan Hunyo 2021. Dahil na magparahalo, we have a very limited space. Tabi nasa linya si kumpareng Jim dyan sa luwas. Aramon tan mga istorya, tingog kan Banwaan po ini, pasensya na po, di na tayo nag-extra ng matagal, mag-intro ng matagal. Limitado ang ating oras. Isihon ta daw. Mantang pinagkukonektar po ang linya, tanganing diretso po ang laban. Reynaldo sa Gabos, tabi, tingog kan Banwaan na. Kumpadreng Jim, go, good morning. Yes, salamat tabi tadi. Yang kita mendilis sa Barangay Hall, sa Barangay San Paul, sa Banuan kan Ginobatan. Nasa pag-drawing sa nagmisto lang maestro sa sarong classroom si Congressman Fernando Didi Cabredo. Dahilan ang kampang niya ngunyan, mga barangay official sa panginat ni Kapitan Hector Olivera. Dahilan kung matatandaan kan bagyong Rolly pade ang tulong mga barangay digdi sa Banuan kan Ginobatan, San Rafael, San Francisco, and Barangay Travessia, yung iniso rinabasan kan plus flood. Ngunyan, para nina naman ang mga bulan kan tag-uran, sa pag-antisipar na ngunyan, si Congressman Fernando Didi Cabredo, DPWH, yaon digdi, Barangay Council, dahil sigun kay Kapitan Hector Olivera. So, dating pinag-aagihan kan Salog, bago nagbagyong Rolly, going San Francisco River, na-divert na ngunyan tabi pa de. Dai pa man ito na aktoran kan DPWH na primero, dakulang pondoan kay ipuhan kay ni. Natutumbok na ngunyan, subur purok uno, kan Barangay San Rafael. Ngunyan, tumbok ka ini suri o sarong subdivision dike, sobrang gatos na mga residensyas anyaon dike, ka mga gayon na patikan mga harong. So anong pag-arakan subdivision, kumpadre? Subdivision ini day ko na ng subdivision, basta sarong subdivision digdi sa San Rafael purok uno, iyo ang natutumbok kan tubig na hali diyan sa may pamitisan kan Bulkang Mayon. Once na tinumbok ini, day tulos maidirihir sa tamang direksyon ang tubig. Dramatika ni tabi padi ang mga residentes digdi. Diyan pig-istudyaran ang sitwasyon, ang direksyon kan tubig as posible sa subdivision na iyan. Sa subdivision na ini. Nako. Kan subdivision na yan, mawawagas yan tabing tubig pa de. Pati sa mga iba pang pagtaraning na barangay, sa sakubon kan tubig baha. Magulyo man ang tubig digdi. Nako. Bantay may mga irerelokar man digdi. Aday pasagkod sa ngunya na irerelokar. Parehas kan Barangay San Francisco. Maray kong tubig sa nakumpadrean iwawa niya kung pati mga boulder na. Sige. Nasa Prentera, Engineer Richard Moet, Congressman Fernando Didi Cabredo. Tango ko takidit na. Pero dahil makakaulang kita digdi. Maluwas lang ako. Dahil ko nadadangog ang monitor tapag naglalaga ko digdi sa Barangay Hall. So nga bigda mumostra, bigda drawing ni Congressman Fernando Didi Cabredo ang sitwasyon, mga posibleng senaryo kay ni pagabot kan tagbaha kung si isay ang mga pwedeng mga residentes na irelokar asin mga tataramaan kani makahira kay ni pade pag nagkataon sana daiman na makakaarog kan just Purok City kan San Francisco na mga magayono na harong rinabasan kan baha yun yan nagkawararan ki mga harong ta nagkatarabunan. Daipa kumpadreng Jim ta an level ngunyan kan hororon iso sitwasyon sa nanguna na presente and so posibleng mangyari. Dai pa pading Jim na kwan, dai pa na paghuroronan ang pwedeng magiging engineering intervention o ibang opsyon kung in kaso mangyari yan, over?
yan kaya yung digdi sa DPWH. Aha. Kung ano ang engineering Intervention. intervention sa GIPO. Aha. Nagkuan ako, actual duman sa area. Iyo. Kaya ma-live kita, masum ako, mga ning mahiling taan peligro. Si Congressman Didi Cabredo, dahil na mamatunong sa sitwasyon na initabi pa de, di sa tulong barangay na ini sa ginubatan. Bako sa propriedad, pagrugaring kan mga residentes an na ikinakharit digdi. Pwedeng buhay nin tao pag pare. Roger. Naurog pang sa mga dapat aragihan na dudulagan ararababawuno na siriltid ng maray. Sa insin na madrulag Yan. That's Barangay San Francisco, San Rafael, and sa Bisia. Travessia. Darakulaon, kumpadre. Dakulaan peligro nagkaipuanin intervention kan gobyerno. Roger. Okay, so yan tabi pa de, paghali digdi briefing pa lang ini, kung ano ang mga gigibuhon, planning gigibuhon, an hapot digdi makahabol daw ini sa panahon ng abot na ang tag-uran. Precisamente, nanggad. Kung Yan ang paano problema. yan. Sige. Oo. Okay, so at yan, tamay ba kita digdi pa de, sa ocular visit na ini, takroniktado kuha na ini, takumbagaan gali o dalan kan tubig, Iyo. hali duman sa pamitisan kan na bulkang mayon, Oho. saro man sara, nagkawaraga sa naugaring ini, kan magka buminerolos itong mga volcanic debris, materials, o nagkawaragas na ini, kaya nagkaigwanin flash flood tabi pa de. Garo octopus na, mga kawoy, mga guramoy, kung sa insay na. Maski sa insay na, so mga sabo dam na pigapo digday, mga Oho. protection dikes, wala na naman ta nagkararang ka so iba nagkatarabuna na. Roger. Daidyan, kumpadreng Jim, ning representante, hali sa APSIMO, over? Although, so apsi mo, dati nanginot na bagang na para siring digdi sa Sir Sidrek. Iyo, na-identify Si- na yan. Oo, Oho. na-identify na yan. In fact, kumpadreng Jim, sa may relasyon sa pigigibong engine, as in pigre-report mo, sa Dr. Cedric Daep, buda si Sir Ed Laguerta, tayaon na baga si Sir Ed sa APSIMO, talagang nagpasugo na nin mga personalis na niya, kumpadring Jim, linakaw iyan na mga lugar naan. Yaw na po, babe, ako ka to. Bako, nagsisiri ka mo dyan. Iyon na Nalayugan yan. ito kidron. Opo, yun na yan sa produkto tabi, kumpadring Jim. Oo. Na-identify na yan ng mga areas na yan over. Oo. Mhm. So, kumbaga, itong action man na ito kan apsi mo, Provincial Government Canalbay, Mhm. iba man ining action man na congressman. Mhm. Sana magkaturugma-tugma ini. Iyo. Sige, Oo. sige. Aha. So ngunyan, diretso sige paan kuan digde. Ororon and pagluwas taod-taod maski mainiton maruluwas ini hihilingon an real na sitwasyon tabi pa de kan peligro kana pwedeng sa paron oras na magtig-uran tabi pa de tasirto man sana pag laog kan Hulyo, Agosto baga September yaon ang pagkakaabalahan ta naman so mga pagbarabag pagpaabot kan mga makukusog na mga pag-uran o pag-ibakan pa panahon. Roger Copia. Okay, so yan tabi pa de abangan taod-taod ma-actual kami mahiling taan sitwasyon mananggad duman sa area. So yan tabi pa de ang sa to yung mga dagdag na informasyon kasabay digdi gari man sa na maestro digdi si Congressman Fernando Didi Cabredo. So yan ang sa to yung dagdag na informasyon. Ma'am Shai Cabredo, yung digdi si Engineer Richard Moet, Barangay Council kan Barangay San Rafael. Jimmy Nasalita di si GB News. Sige po, tabi sana yan. Pero it's never too late, Yan na pinagigibo dyan na Congressman Didi Cabredo, kan 3rd District. Tama yan na magkaigwana nin general assessment and igwana nin intervention na gigibuhon gunmoan may natutumbok na subdivision. Kung in kaso magparatodo ning uran, baadlan to panin baha dyan sa may San Rafael, Travessia, Buda, San Francisco kan ginubatan.
So dating mga sabuda, mga protective dikes dyan sa pamitisan kan Bulkan Mayon, gabos na tabi yan, dahil na pinagrespetar kan flow kan mga volcanic debris. Gusto tayong sabihin na dahil na pinagrespetar, dahil na po dyan nag-agi. So iba, puruno na. So naghanap na ning ibang dalan. And sa iba naman, talagang dahil uminagi duman. Sadiri manin linyada. Now, mag-imagine ka mo, Bulkan Mayon, anpayo sa itaas. So, kugita baga padingnal, octopus. Sa ibaba, yan sumaguramoy. Maski sa insain, minawagas. Yan na mga gali, mga canals na yan. In fact, pirang bulan dyan na ang mga taga-Apsimo Padingnal talagang suminakat dyan sa mga barangay na yan. Sa bilog na probinsya ng Albay, pinagmapping ninda yan. Ngunyan nagkukonsolidate na dyan sa Dr. Cedric Daep, buda sa Sir Ed Laguerta. Si Sir Ed Laguerta, uwi na po sa Provincial Government of Albay, pagkatapos na magretiro dyan sa Fibolks. Iyaw na siya sa Apsimo ngunyan. So talagang binutingkay na yan ang lugar naan on foot. So ang taga-Apsimo, and iyan na sana iyan na nadidiscover, nahihiling dyan na sitwasyon na Congressman Didi Cabredo is in congruency, tama ba? In consonance, okay, pareho ang sa indang nahihiling assessment tanganing su intervention para maproteheran ang buhay as in propriedad maging effective. Ano po? Yan. Talagang ang Bulkan Mayon is there. It's beauty in itself, pero may peligro po na talagang pinagdadarasa sa tuyang palibot. Ano? Sige po, may mga dagdag pa kitang istorya. Minabuelta. Sige, papusingon tango ng maray. Tablistang maray. Kumparing Jim Giraray, go, go, go. Go ahead, pare. Go ahead, pare. Mahina audio. Go ahead, pare. Sige, yung audio muna, sandali muna, at pinag-ayos pa ang sistema, Maray na agap utabi, tingog kan banwa na ini, katuwang tambilog na puwersa, Jomar, Jimmy, Al, sa kuya mga kumpadre, simpre, dyan sa luwas katabang si Ann, si Luen sa Sinziren, sama ni Bella, si Henry Boy Mata, technical control, kumpadreng Nal Baldo, from Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Good morning dyan sa Indo Tabi, sa Dapdap. Sa Jigs Baldo Welding Shop, maray na aga. Yan sa Dapdap. Si News Manager Mardela, yaon dyan sa newsroom. Production and Angel ng DZGBAM, Angel Mustaza. Arven and Richard dyan sa IT. Ako po si Pio Fernandez. Anong advice pa di time check muna tayo? Ang bahanap buhay. Sige. Mantang pinag-istabilisar ta ang linya ni kumpadreng Jimmy, may mga hanap buhay pa kitang bubuko doon, habulon, hora halawig po inaday po maghali. Botobot kan Palasyo Malacanang, oras Pilipinas, it's 9:27. An oras hatod sa Indokang Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Joy, iwas germs, iwas sakit. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Mas spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Sa pulugan payo asin kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Cut College. In more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams
to a brighter future. School for the masses. Innovating knowledge for flexible blended learning. Cat College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school. Junior high school granted with ESC scholarship and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cat College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Bueno, duro-diretso na kita kan sa tuyang mga istorya dyan sa luwas sa Tingog Kanbanwa ang po tabi ini. Okay na. Establish na ang linya, nakakonektar ng marahay. Comparing Jim, what's happening, Giraray? Yeah, kuya na tabi pa din, naka-zoom na kita. Yan si Congressman Fernando Didi Cabredo. Pinag-kaharapot na mga constituentes, mga barangay council, kung ano talaga mga mayor na problema. Sa problema, silted ang sitwasyon di tabi pa rin. Roger. Kaya, yung nagdi sa kapitan, excuse ko muna si Kapitan Hector Olivera. Hindi ka na lang mag-monitor sa cellphone. Live kita sa radyo, sa DCGB. Yaon mo niyan, digdi si Congressman Fernando Didi Cabredo, DPWH. Kumusta ang sitwasyon po kan barangay nindo? In kaso mag-abutan taguran. Siya angkor po sa DCGB CPO. Sa nga na po, nagpasalamat ako ta nabisita nga na si Kong na ma-resolve na yung problema namon ta mga taguran at oran pa sa nanin ito. So tubig po, palag ng kwait. Nagalugbong kwait. So sa nga na po, Dito kwait barangay San Rafael. barangay San Rafael, dito kwait, barangay San Rafael. I-resolve na. Soon as possible, pupunan na po yan. So, nabiding na. So, sana po, baka po next week, pupunan na yan to. So, di po magandang sa mga dyan. Itaw di po, nagagawa po kami ang buong konsiyo po. Ano po ang pupunan? Anong proyekto? Yung flood control po. Flood control sa itas po nung white. Ang question, makahabol daw ini, pirang bulan na, sunalawag na naman ang tago. Tutok dulong ta po. Okay, ano ang peligro digdi sa barangay mo o once na dai ito basta matapos sa proyektong ito? Yan man lang po na yan. So sa nga na po, temporary po, kukuhaan yan itong nga po para po di maglaog sa tubig. Sa tubig po, gibanin ng medios na ma-divert muna sa tubig pa sa dating piyagihan. Nata kung dai basta ma-aksyonan ito, patatumbok, ari na subdivision. Yung quiet po ang matutumbok po. So, quiet po. Dakol na residente sa niyan. Dakol po na residente yan naman po. Dati na pong 120 yan household duman sa subdivision. 120? Opo. Dakulao na naro? Opo, dakulao. So, dakulao ng mga nakaaro nga dyan sa bulod, sa taas na mga volcanic materials, mga boulders, sa hindi naitatama kung ingkaso? Opo. Diyan po tatama. Diyan po nakatutok sa white po. So, nakatambak sa itas po na hali sa mayon, bato. Okay. Amo man sa concern nindo kap sa sa mga opisyalis niya? Opo. Yun po lang yung niya. Talagang importante marat po. Taguran na. Okay, thank you so much. Ay kan sa bagyong rule, matindi so sinapardigding pag-agikan plus plant? Opo. Matindi po sa task po. Matindi po dito sa lalo sa Kuwait. Okay, thank you so much, Kapitan. Panatabi pa de. Pull out na. Pamapastiring na kami duman sa area. Thank you so much, Tabi, Kapitan. Masabay kita digay.
Kung ma-ocular inspection kita? Iyo tabi, Jim. Okay. Dumang patuloy kita sa basod, and taon-taon, puno. Yung barangay po magbagay ni kung na rinabasan kan Plus Blood, Travisia, San Rafael, San Francisco. Gapos ini susunod na hilingon ninyo? Iyo, ilingon mo. Ang katotohanan kaan, ilingon meaning mga proyekto ini, may mga budget hindi. No? Na sa mga susunod na mga simana, mapuo na. Yan ang good news. Munyan, gusto kong i-empower yung mga barangay. Nasabi ko nga ni Saida, dapat niya ako ang pag-ibukan dike, ang laog gayan, gapo, folder. Kaya ko, pag nagkagaraba yan, mahilingtan, laog basod. Yan. Kung iguanin mga dero diferensya sinda, ano dapat nindang gibono? May diferensya nga na-obserba na sindang kakulangan o diferensya sa pagpatrabaho. Anong gigibo dapat nila? Okay, edot na edot. Pupusit ako sa to. Ano yan po ang problema? Wala man niya itong problema. Okay man niya ang mga patrabaho. Alagad, sabi ko sa inyo, yung mga nakaagi pa, i-orientat ko na sila. Sabi ko, kung may problema, magkuya sila, implementing it. May magsuon sa kontraktor. Kaya kung may interpreter ka mo na may igahagad ka mo sa kontraktor. Antugon mo kung ini, Congressman, bako sa nadigdi San Rafael, kundi sa kagabsa na may proyekto digdi sa 3rd district ng mga barangay. Maski sa iba na proyekto kang gobyerno, dapat tawag daan. Suratan, mag-ipunin po na reklamo. Tanganing maliwanagan din na. And then, para ko yan, copy fornest ang sa puyang opisina. Okay. Thank you so much, sabi Congressman. Okay, so yan tabi pa de. Yeah. Pulot na. Sabay kita digdi. Pasi patutuka digdi sa may sitio ko ay Barangay San Rafael, diretso sa Barangay San Francisco, and Barangay Travisia, Ginabatan Albay. Roger. Yan, sa tayong dagdag na informasyon, hali digdi sa Barangay San Rafael, Barangay Hall, Jimmy Nasalita, DCGV News. Thank you so much, kumparing Jim. May mga bako pala na-identify pa sa nangunyan, no? Kundi iguana ni na engineering intervention nagigibuhon ta. In fact, pipa subaybayan na nga ni Congressman Didi Nakabredo sa iyang mga constituentes. Pinag-i-empower sa mga constituentes na may budget na iyan, i-implementar na sa ang proyekto. So, it's never too, bako pala na late, kundi yun na, mapuo na ang proyekto, tabi yao na dyan, igwan ng budget, kaya pinag-aaram na kan congressman, buda pinagpipiparar ang sosyudad, buda ang tao, for them to monitor ang mga proyekto na yan dyan para sa engineering intervention kontra sa baha sa nagkakapirang barangay dyan sa Ginubatan, kan tercer distrito ng Albay. It's 9:37 oras Pilipinas. Nasa linya man si Ans Galero. Aramon tan dagdag na istorya man ni Ans. Ans, good morning. Go, go, go. Marinaaga, Sir Pio, marinaaga sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, aminado mo niyan ang Legazpi City Veterinary Office na maski para magkapagkondusir ni na pagtakop sa mga balaw-bagaw na ayam masin man ang anti-rabies vaccination takulman giraray unya sa syudad kan Legazpi ang siring na bagay. Ini ang sinabi niya sa CGV News ni Dr. Manny Estefona sa tuyang City Veterinary kung sa iyang sinabi na nakapundusip na ang ni na vaccination program kontra sa rabies sa 29 barangay dito sa syudad kan Legazpi. Nag-abot naman sa 9,000 ang napakunahan nindang ayam alagad na nanunutaran nindan takulman giraray ngunyan ang mga papaya na tagsadiri nin ayam sa syudad, partikular na digdi sa sentro kan na syudad kan Legazpi. Sinabi ni Estefona na sa 24,000 na dog population sa bilog na syudad, araw 50% digdian na maikonsiderar na balaw-bagaw kung kaya problema ko yan ang City Veterinary Office kung papanuhon na masamo-samo ang nasambitan ng problema. Ini ang kaptangkat pahayag ni Dr. Estefona. Ang situation kasi, because of the COVID crisis, nahiling ko na papabayaan ang primero is mga ayam. We estimated na we have 24,000 dog population. And we have a study na more than 60% of that can go out on the premises of the owner. Hindi makaluwas sa indang nasulat and will go astray. Malakaw-lakaw
lakaw sa sinabi. So, that is the potential. Pero kaya aminado man si Estefona na dahilan man daw sa darang patakot kan COVID-19 pandemic, naapektuhan man ang tamang pag-atawan kan mga ayam dahilan saan iba pabayaan at sana ang mga ini sa luwas kan sa indang mga residents. Roger, so igoning rabya pa sa ayam, yaon digdi sa to sa ligas pitabian sa no? Yes po, Sir Pio. Oo ka, and hindi, bako yan problema na sa ayam. Ang sabi baga ni Dr. Manny, kan mga nakaagitang akomodar kang istorya dyan is sa may sadiri ang problema di ba? Yes. Oo, sa may sadiri. Sige, tabians. And katakot ka yan, patagos man ngunyan pagkikipagtapangan nila sa mga barangay officials para sa nasambit na nagpagay. Roger. With Boy sa Mobil, Ans Galero, DCGB. Salamat sa dagdag na istorya haligyan kay Dr. Manny Estefona sa tuyang veterinarian kan Ligaspi. Katuwang si Boy sa Mobil. Yan, happy birthday da palantabi kay Mac na Mendoza, Kay Mac na Mendoza, sabi ni Bienvenido Mendoza. Yan. Happy birthday da kay SK Chairman kan Barangay 15, Mac Mendoza. Yan, sabi ni Bienvenido Mendoza. Salamat tabi sa pag text and pagchat digdi sa programang Tingog kan Banwa. Ma-Father's Day na palantabi sa Domingo. And advance happy Father's Day sa gabos na mga fathers tabi. Sige. Igwa na baga ni bulos nin tubig padingnald sa tuya diyan sa Kadaklan. Uni tabi, an sa tuya man na masasabi, arog na kaini. Day na nindo para kaya sabuton po nindo na talagang pag nawara ang supply nin tubig, an enot na maluwas dyan, pagbukas nindo kang gripo, pagbultada kang supply nin tubig, malabog talaga iyan tabi. Malabog talaga iyan. Sabuton nindo iyan. Natural course of event iyan tabi. Taso mga so tubo baga nawara ning supply ning tubig ang masalida diyan paros o kun so mga ati-ati so mga sediments yaon yan sa irarom ragpa kun baga. Naturalmente ang pagpalaog kaan kan tubig bako pati yan bigla bako yan bigla na pupunoon mo tulo sa tubo dai ta masarabog iyan ta magkakaigo ning biglaan na pressure yan. Paglaog kang kan tubig, sumanga yaon dyan na natada, mga nag-irarom dyan sa floor kan tubo, pati dyan sa tubo kan pasiring na sa mga residensyas, pasiring sa mga lababo, sa kusina, sa shower gabos. Ang maluwas talaga dyan, may diit iyan. Bako nga ning diit, kundi may kolor talaga iyan. Natural na course iyan kan event. Okay? Natural dalagan kan mga pangyayari. Day, sa puntong ini day nindo pagparamudahon man muna ang water district, manong ko dyan, tayo talagaan, ang natural na, kumbaga, pasunod-sunod. Color chocolate color iced tea. Upo, talagang arog-kaan. The only problem pa di is, pagbukas mo kang gripo, maagi na ito sa kontador. Babayadan muna ito, pero dahil mo nagagamit. Yan. Diyan kita nagkakaigwanan, indiit na, okay, bako sa nagdiit kundi, dakulao na inhostisya. Taso nag-agi sa kontador na tubig, nagbulo sa gripo mo, dahil mo man pinakinabangan, babayadan mo. Yan. Pero itong primerong pagluwas kan may kolor na tubig, natural po yan na pasunod-sunod, kumbaga natural course kan istorya kan pagbulos ning tubig kun haloy na dai nagkaigo ning tubig tabi. Yan. An bakong natural, sugibo-gibo kan philhydro. Iyan ang bakong natural. Iyan ang bakong natural. Tamas kingan idaan gobernador, may nakaistorya sa tuya,
Siring man kang pinagasabi tarig di padignal, simply hon it doesn't need a rocket scientist na mag-explikar kan mga pangyayari na an sa indang negosyo, manungod sa tubig, igwaning water pump, ng pigusuplayan bilog na Ligaspi, dapat preparado sinda pa di kung igwanin magdiferensya igwaning reserbang pyesa o kaya pump mismo. Dahil pagbasulon, kang Philhydro o kaya kang Maynilad, so LCWD, sa utang ninda sa Philhydro, kaya dahil na sila nakakabakal nin gamit. Nagnegosyo pa ka mo na maasa ka mo duman sa indong pigusuplayan. Ano pa ding nagaro bagaso auto, pampubliko, nagdalaga, na plat, dahil nagpapabulganize ta, dahil man nga nagbabayad sa mga pasahero ko. Ayun mga pade, uyang mga, duman sa ipinalwas, duman baga sa newsfeed, nagkabarasa ta, naghagad man daning dispensa sa Philhydro kay Congressman Garbin. Kay pinuta, pinaapod ni Congressman Garbin. Pero sa publiko, dahil sina naghagad nin tawad nin pagsabot. Kung dahil pangani gay pinapod ni Congressman Garbin, dahil pagayod man madispensa kay Congressman Garbin. Ang explanation nila naman, paano nga may utang sa Philhydro, so LCWD sa mo. Kaya dahil kami nakakabakal kayo ng mga ekipahis na ini, nagnegosyo pa ka mo. Ano hemplo tangani kaan, auto na pampubliko, na plat, dahil nagpapabulganize, dahil man kayo nagbabayad pa sa mga pasahero ko. Kagunggungan so si Mario Joseph. Sabi ni Governor Albitsala daw, sabi sa mga sources, it doesn't need a rocket scientist, dapat preparado sinda. Igwaning spare na pump, igwaning na mga pyesa na readily available na shortest possible time kung mag-conk out, magdiferensya sa mayor na bomba, water pump, igwaning yaon dyan sa nasa bodega, pang! 40 oras, igwan tubig balik, bako araw kaining sarong simana. Imagine the damage done sa satuya. Immeasurable hygiene, convenience, basic supply of water. So, Mario Joseph, it's high time na inda kung so, sabi ta na nga ni kaswapon, so mga legal minds dyan, kita isip ta, kadaklan, illegal eh. Kung makaisip kang kung papaanoan inda. Kung naman pa din, so naman baga sa post, nagkahirling ko, paano nga ya, sabi kan Philhydro, igo nga yung utang sa mo sa LCWD, kaya di kami nakakabakalin mga ekipahes. Sus Mario Joseph na, yun na nga niya, nagnegosyo pa ka mo. Implo nga ni, garo pang pasahirong jeep, Ligaspi daraga, na plat, dahil nagpapabulganize, dahil pa man ngayon nagbabayad sa mga pasahero me. Ay, nako, pirang tao na kamudigdi ning kanin negosyo kaan. Eh lamang ka mo nagpreparar, tabi. Sus ko naman. Sige po, tabi. Diretso kita kan mga istorya. So, at least uyan na may tubig na talagang iyo po yan ha. Nakukulangan lang pa man sa LCWD sa pagpasabot kada bes na mabalik na bagang supply ng tubig pa rin dapat isisabay nila mabalik na po ang supply ng tubig sa araw kaining oras po kumas menos pero an mabulos po dyan ha, an mabulos dyan medyo may color iyan ta iyon so natural yan nadalagang kang kuhan kan cycle kan pagpabulos ng tubig kada bes na nawawaaran ng supply ng tubig na halawig na panahon ang mga tubo so mga mandiit-diit yan na mga sediments minababa yan matutulak iyan tabi mo na paluwas. Pero ay nada kung pwede yan pading igwanin mga flashing out point na duman nga na on guide pag malinaw na saka na ito sa saraduhan yun na sumabulos sa mga konsumidor inda ko sa natabi. Aramon ta kumpareng Jomar Marhay nagagawahan pa di. Salamat padi, good morning sa mga parantabay. Paano naman maging ang solamenting pribadong hospital na nag-aako ng COVID patient digdi sa Siyudad Cantabaco. Ini padi ang nadiskubre kan DCJV News matapos na nagkapira sa mga nagpositibo sa antigen asing COVID na nagmaawot na makalaog sa pribadong hospital digdi sa Siyudad Cantabaco. Inako waiting list na sinda. Naku. Hanggang dai nababakante ang mga kwarto o may mabakanting kwarto para sa sinda. Grabe Digdi sa Tabaco ang solamenting hospital na nag-aako nin
kay COVID positive o antigen positive, iyo ang Amando Cope Hospital, nasa sarong lugar Sindakan Hospital, kung sa inyo dumanan mga kwarto, na ipigupawtod man gabosan magkakanigong health protocols, pati mga restrictions. Alagad dahilan sa kadakul-dakul naman kan mga nagpo-positibo digdi sa syudad kan Tabaco, lalo pat dahin naman ako kulokar dyan sa BRTT at Suiba. Suiba digdi sa Siga Memorial District Hospital sa mga nagpa-confine man, dahil sinda nakakalaog digdi sa privado dahil pano naman. Ang tigibo pa minapaataman ko na sinda, lalo na subak ko grabe ang sintomas na dahil mga kaipuan antimano na i-hospital, kaya man na bulong-bulungon, nagpapaarataman ng una digdi sa City Health Unit kung sa inyong sinda nabubugtak sa isolation facility digdi sa Tabaco National High School. Pag nag-advise na sa hospital na may bakante na, dumana, so inot kaya nagpa-reserve, i-assess ninda kung arin ang mas talagang kaipuhanan ng i-hospital langgad. So kamugtakan baga palitan. Ito baga, nagkapasiguro lang, gusto magpa-confine sa hospital, maski ang symptoms bako man so grabe honon, i-assess ninda takon ang saro sa nakapareserve, grabe talagang pangangaipo na mailawag sa ospital, lalo na sa nangangaipo kay oxygen, ito na ang ilawag nila pa din. Yan, okay. Pero ang realidad, ang problema, kung ikarugado na, tapos dahil talaga kay bakante sa ospital, problema, mapipirita na maghanap ng ospital sa ibang probinsya. Naku. Sarong kaso sa Banwaan kan malilipot kan mga nakalinis na semana, ang napirita na magpa-confine dyan sa Sorsogon. Naku, rayo. Dahil ang tadain at kinakuko ang hospital digdi sa probinsya Kanalbay. Alagad makalis masara nagkapirangal daw sa Sorsogon, kanigwang mabakantid dyan sa syudad kan Ligaspe, na pribadong hospital na Ibalyo. Yan pa din mga dilema, problema na pinagampangunyan kan mga nagpo-positibo sa COVID, asin antigen na nangangaipuan nin immediate medical treatment sa presente. Roger. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa report hali dyan sa luwas. Na pipicture out na po nindo ang sitwasyon tadig di sa Albay. Talaga dahil na po tabi magpara taragas-tagas ha. Mga G manarig, ikaduaan pagsunod sa protocol. Yugon man taga-Tabaco, duman pa nagpa-confine sa Sorsogon, tayo na sanaan may bakante ha. Naman talaga. May signal pa. Nasa linya si Renz. Renz, marhay na aldaw. Go ahead man. Yes, maray na agad tabi Serpios. Yan ang maray na agad ng mga parantabay. Sa mga dugan niya itong mga bareta nagpromisa manin magkakanigong aksyon si Alcalde Vic Perete. Manangod kan problema kan mga parao madigdi sa barangay Alubo, Daragalbay na naging fish pond ang sa indang paroyan dahil niya nito din makabulos ang tubig. Napasiring ko na dyan sa pinakakonstruir na Bicol International Airport na hinarangan kan mga daga na pinagdampingan kan pinagigibo ang runway. Sa entrevista kan DC Gibinyo sa nabitan ng opisyal sa sinabi na magkakondukto siya ni na meeting kariba si Miss Cynthia Pumanot ang ka-up Regional Office number 5 area manager tanganing pagurunan ko anong pwede mga remedios na gibuhon, partikular na ang paghali sa nakabarang or nakaharang na daga dyan na pinagbubulusan ko na ning tubig. Ano mga tatandaan, binisita kan DC News ang naunambitan ng sitwasyon na kung saan maabot sa tulong barangay na apektado dahil lanta sa tubig na stuck na. Sabi nga ni kan nakapirang mga paraoma, imbis na sako ni na paron sa indang makuha, imbida sako na ning kangkong, ang sa indang kukwaon, dahil niya ni kay niong tubig, na na-stuck na magpuon pa kan Disyembre ka nakaaging taon dahil nahali asin ngunyan dahil na napapakinabangan kaysa ngunyan dakula ang paglauman kan mga residentes dyan sa Proctres, Barangay Alubo, Daragalbay asin magin man ang Barangay Council na maaksyon ng tulos ang nunambitan ng problema asin kung makatatandaan ka nakaaging taon nagkaigwaman kay Aro Kening issue dyan sa Barangay Inarado, Daragalbay na tulos man inaksyon niya ni kan Provincial Agriculture's Office tanganing mahali naman
anhakarang man ng mga daga na nakakapektar sa mga paraoma dyan sa mga barangay na naunambitan. Day nabubutong ang tubig na ano? Roger Tabi Sir Pio. Day ning outlet. Day Tabi Sir Pio yung outlet. Gibo na sa nindang danaw-danaw garo Sumlang Lake. Kanya ko Tabi Sir Pio sa plano. Kaya lang, sabi kan mga paraoma, day kaya mainit ang tubig. Kangkong talagang sulamiting yaong bagaw. Yan sabi nila. Kaya naglalaom sinda na sana mali na yan na tubig. Sige. Kaya Tabi Sir Pio, ang katigdag na palating sa luwas, Renz Luna, DC Jaminya. Salamat, Renz. Yan, padingnal. Sundo na yung alas 10. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/Albay Computer. Agum, uto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kimanok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Madi. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Bakakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna.
BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic yan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% robust na beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na barya sana. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Challenging ng panahon ngayon, Mare. Challenging ang panahon. Mas mahirap mag-budget. Hirap nga mag-budget. Buti may doble ang savings. Doble ang savings? Oo, doble ang savings sa new Milo Twin Pack Promo. Yung Milo Twin Pack Promo? Siksik sa milk, cocoa, at energy-releasing nutrients. At save 2 pesos with every twin pack. Save 2 pesos? Panalo! Oh, bili na tayo? Bili na tayo ng new Milo Twin Pack. New Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etsapuera ang anemia. Dahil sa United Home Firsulfate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home Firsulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pwedeng ponduhan kan Department of Science and Technology o DOST ang pagdidevelop na kan oral vaccine o medicine kan grupo ni Father Nicanor Austriaco kontra sa COVID-19. Pahayag ini ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque kanaputon kon matagaman nin pundo si Presidente Rodrigo Duterte para suportaran ang pag-aadal na ini. Sigon kay Roque, siya mismo suportado ang nasabing pag-aadal lalo na ta parehong Pilipino ang involved sa pagde-develop kan oral COVID-19 medicine. Sa oras man na mapatunayan na epektibo asin ligtas ang paggamit kan nasabing bulong na sa indang pigde-develop matauning premyo si Presidente Duterte lalo na ta enot na ining pigtuga o kaining pigtuga ang insentibo sa siisay man na mga kaimbento nin bulong kontra COVID-19. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa indo kan mga binasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip.
Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ng negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, uragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa uragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat ng kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Completo refers to per serve of Tibay Resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFRR
FR Permit Number 1451, Series of 2020. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Weh, sobra ka bitoy pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobra sa boss, sobra sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 1050 SRP. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 RAE-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Pio Fernandez. Tingong Kanbanwaan. Pio Fernandez. Dire-diretso, alas 10:16 nin pagkaaga, tingog kan banwaan, nasa linya man. May signal si Luens sa Marcena. Luens, go, good morning! Salamat abi, Sir Pio, pigbubusol ngon yan kan Department of Science and Technology o DOST Philippine Council for Health Research and Development na maipasar asin suportaran kan Kongreso sa Kamara de Representantes ang pagtugdok nin Virology and Vaccine Institution of the Philippines o VIP sa lalong madaling panahon ngani na makatabang sa pagpakaskas nin pagproliferar nin mga magkakanigong bagay ngani na matumangan an anuman na helang arog kan COVID-19 na padagos na nagpapadusa sa palibot. Ini ang ipresentar ni DOST-PC HRD Executive Director Jaime Montoya sa pinagatindiran na briefing kanasambit na bagay via Zoom meeting kan DCGB News na sa indang presentar na ang pagtugdo kay ning sarong ligta na ang pagpatugdo kay ning sarong ligtas
asin mataunin marhay na benepisyo sa Pilipinas taan mga pigbo proposed tinda compliance sa standards kan World Health Organization asin istriktong i-implementaron digdi ang biosafety and biosecurity protocols na ipinapasunod kan lokal asin international na ahensyas. Susugman kay DOST Industrial Technology Development Institute Annabel Briones ang mga magiging mga research areas kay ni kan VIP iyo ang mga virus research, diagnostics, therapeutics asin vaccines. Ang mga magiging mandato kay ni iyo ang magkokolaborar sa mga manlaylay na lokal asin international researchers kan virology, magkakaigwanin network training sa mga researchers digdi sa Pilipinas asin magkaigwanin technology transfers sa mga stakeholders na pwede mag-adaptar nin siring na bagay na pwedeng makatabang sa inda. Ini papamayuhan nin sarong Director General asin under kay ni anduwang Deputy General na kung sain ansaro sa Research and Development pababa sa virus research, vaccine research, diagnostic and therapeutic research, ansaro naman sa supports policy asin linkages kan opisina. Pagtatauman ini nindalan para matauanin trabaho ang mga nasa field in microbiologists, virologists, molecular biologists, biochemists, bioinformaticians, medical doctors, veterinarians, plant pathologists, medical technologists, admin staff, asin social scientists. Sa paagi man ini mapapakusog ninda ang programa ninda na balik scientist program na konsen so mga namamayagpag na mga Pilipinong siyentista sa ibang nasyon makakabalik na sa Pilipinas para digdi na magtabang sa pagdiskubre nin mga bagay-bagay na ikakapakinabang ka nasyon lalo na ang pagtumang sa mga manlain-lain na helang. Kung matugunan na daw ang pagpatugdog kay nikan gobyerno, igwana sindanin inisyal na proyektong ibubusol arog kan pag-purifier nin Philippine Common Viruses asin pandemic potential para sa antigen body studies asin iba pa. Gigibuon man digdi ang pag-develop nin antibody test kits para sa COVID-19 sa paagi kan enzyme immunoassay asin paggibo nin antigen peptides bilang potential na kandidato sa pag-develop nin mga bakuna pa kontra COVID-19. Kaya susug kay Montoya, Pilipino kay nang matatabangan kaya dapat matawan ininin pagtugot sa lalong madaling panahon asin panahon na daw na magkaigwa kay linin pasilidad ang nasyon kani na mapakaskas ang pag-aadal kan mga eksperto kung paano pa makagibo ni mga pangontra sa mga naglalakop na helang arog kan COVID-19 na padagos na nagpapadusa digdi sa Pilipinas. Roger! Iyan tabi Sir Pio ang kompletong detalye kan pag-atender kan DCG Benyon sa Zoom meeting na ini. Ako po si Luens Bursi Barcena. Salamat Luwen sa istorya hali dyan sa luwag. Alas 10:20 na po na oras sa Pilipinas. So mga nagluluto dyan na pertean na pangutuhan dapat ganyan. Mainit-init baga. Minabulta na si Kumpareng Jim. Kumpareng Jim, go, go, go! Yes, salamat everybody. Yaw na kami digdi sa pinagpunan kan baha, kan Bagyong Ruli. Tiniri po ni Kapitan ni Congressman Fernando D. Cabredo. So, tulong council, kan tulong barangay, San Rafael, Travisia, Kapitan sa San Francisco. Yan, dagdagan po si Congressman. Suwatan nyo katulos. Suwatan nyo katulos to implementing agency. To DPWA. Kung district o kung region. Saan tabi? Kapti-kapli kaan. Sunod ka na sa project ng DPWA. Kung ka nga min na ayin sa gobyerno. Kamu kan tamang prosedimento na patient ninyo. So, tukuan. Agency. Pikapit kaunis ninyo kung nakaring kung nagsimbag tayo ning kumpiyatan congressman. Pikapit kaunis. So, ako man sa nakaan. So, kading project na kade sana matapos ka di katulos na bata ka di pasyo di katapos na isa sa may isa na nung nakalipas na bagyo ano kadoon eh reality hindi kita magkikita na awag nila yung mga patuloy na kagawang. Pero tulaw na gapo mananggat. Oho. Nasa kuwang kami, nasa tahaw ng guard. Nailing sa mga buminabang mga gapong darakulaon.
An katuyan digdi ni Congressman. Okay. Hapon ko tabi. Yan na may siya ng problema. Kumusta ka din? Ongoing. Kading. Trabaho din. Kapitan Andy Rapetsoran. Hindi nga na wala pa di pagbibigan. Okay man po dito ba? Salo so nakabot natin. Ura pinutol. Ura dito sa pigalagadi. Kinanagagi pagadi. Ura po. Ako pantay naman dito. Pero isang tugon mo sa amin ko. Ito naman. Kaya okay so dito sa hindi pa nagapo. Ang problema naman dito Rabi kung ta malipot man lang pala nito sa mo ang dito sa San Francisco ano subukan na pubuda na sa ang traffic yan medyo dito hindi ko tayo na maka-attend. So kumusta sa patinam po yan? Tuway din okay, kumusta ang kalidad ng trabaho? So, Barangay Road. Yeah, mas lalo na to. Ano? Okay. Yan, gusto ko pa. Marahin feedback sa Travessia. Ongoing project sinitabi pa rin. Ano ba eh? Tuway din dyan sa Indo. Kumusta? Kapitan Hector. Ikaw mong nahiling na problema? Wala problema. San Francisco. Tuway din eh. Basta yung content ng mga private residents na nagkatimat sa restoration ng mga affected na private property. Umuyan na lang yung concern ko dito. Pero regarding sa implementation ng project, approve. No comment. Quality. Okay. Good quality. Very good. Una, Adio, tuloy ko na kading tiga para sa inyo. Kading sa PNR, kading box culvert, nakaulat ka. Sa pundasyon ni tabi pa rin. Daw lang sa bulos kan na tubig. Hindi po nakamuki. Joint resolution. Joint resolution, i-ano din do, i-address din do sa Tangguni Ambayan, ng Libutatan, i-endorse pa rin da, i-endorse ni Mayor. Na ini, hanggang day na nare-resolveran, nabukad ka mo sa peligro. Ini kaya, marampawag dyan sa mga gapo. Nabara. Pag nabara yan, naapaw ang tubig, naapaw ang tubig, taba na naman dyan ng mga dikit. Okay, so yan tabi pa rin. Pinagpaliwanag ka sa bago sa primerong ugada kan na hororon digdi. Tan hororon digdi tabi pa rin. Sa gilid ka ning pinulusan kan baha. Yeah. Maski mainiton, yara ondig nagpa-cover lang sa mga phone kanyog atindi mga kawi-kawi digdi. Kaya bibalik-balikan ni Congressman tanganing gusto ipahiling sa DPWH na rikas-rikasan ninda ang patrabaho. Iyo. Habol sa oras kaysa pagdahin ni matutukan, masasayang sana kung nabuto na naman ini mga baha. Gabyon. Alam mo ko ng gabyon? Alam mo ko ng gabyon? Ang gabyon, so ayaw ba sa baba? Ang kusog sa pundasyon, kandiki. Pagposti ka ng gabyon, ma-reinforce, mas papakusog. So, oo. Dapat full there. Yeah. Tapos pinaghiling tabi pa dito may mga ongoing na mga flood controllers, mga diki pinahiyag pa sertipikaran sa DPWH buon pasado ining mga gapo na eri na laog diki sa diki. Tabaka umabot sa punto na mga baybay sa nang pinatos araw kan mga ino tabing nagka-discovery pa rin. Diyan sa pamitisan kan bulkan na pag rinang ka tinuksil kan tubig baybay tagaan na papatos. Yan. Ini ipinahiling mismo ni Congressman Didi Cabredo pati susukol kan gapo. Dapat may sukulan gapo. Dapat darakulang gapo ang fill up sa nasusaradit. Dahil dapat baybay. Matindi ang pagmomonitor. Ay, matindi ang monitoring. Matindi talagang he is on the ground. Si Congressman Didi. Tigagit pati ni Congressman Didi na kung niguanin reparo, naglalakaw ang simento, ang kabilya, kung saradit, itaram na nindata. Siya mismo ang mamimrentira digi. Basta magsurat sinda, magresolusyon sinda, igwa siya nin basihan. Roger! Okay, so yan tabi pare. An sa to yung dagdag na informasyon pagtugaygay kan
sitwasyon kan mga barangay biniriyo tulong council kan barangay San Rafael, San Francisco, asin barangay Travesía. Roger. Yan tabi pa rin, ang sa tayong dagdag na informasyon hali digdi sa lugar kung saan inagihan kan baha kan bagyong Rolly. Jimmy nasalita di si Jimmy Nyon. Salamat kumparing Jim, asin salamat po kan sa idong pag-antabay. Mahal na Diyos, ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Sweldo na,